Хас кэлбит күн туох эмэ саҥаны, үөрүүлээҕи аҕаллын, эрэлбит күүһүрэн, санаабыппыт хатанан барыта табыллан истин. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевизорыгар саҥа күн биэри бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн аан күн халандаарбыт от ыйын бастакы күнэ, саҥа нэдиэлэ, саҥа ый, онон дьэтэргэ барыта Бар буоллун биһиги олохпутугар онно кыайыылаах-хотуулаах нэдиэлэ итиэннэ ый буоллун диэн биһиги баҕарабыт күндү доҕоттор. Онон бүгүҥҥү күҥмүт ситиһиинэн сиэттиһэн үөрүү-көтүү аргыстаах аастын. Онуттан үгүс элбэх тэрээһиннэр буолаллар, ону барытын биһиги компаниябыт эһиэхэ сырдатар. Күн устата күөх экраҥҥыттан тэйбэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Азия оҕолоро киинэ бэстибээлэ, Мамонтенок бэстибээл, онтон даҕаны атын. Онтон бэҕэһээ Туймаада ыһыаҕа түмүктэннэ. Маныаха дьэ саамай элбэх киһи сэҥээриитин ылар, күүтэр, кэтэһэр Дыгын оонньуулара эмиэ түмүктэннэ. Уонна да кыайыылаах Дьулустан Ноговицын Таас Боотур. Истиҥник сүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ кэлэн дьэ бу үтүө сарсыарда кэпсиэҕэ, онутан бэйэтин көрөөччүлэригэр, сүгүрүйээччилэригэр эмиэ истиҥ эҕэрдэтин ыытыаҕа. Онон бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар эһиги ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нүөмэригэр ыытыаххытын сөп 8 94 279 22 62 нүөмэргэ. Мамонтенок бэстибээл туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ бу маастардар быыстапкалара диэн эмиэ Азия оҕолорун чэрчитинэн тэрээһин бэстибээл ыытыллар. Бу туһунан онтон даҕаны атыны бүгүҥҥү биэриибитигэр. Онтон үүммүт күҥҥэ күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый, ону халга эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска сүрбэ 1, күнүһүн сүрбэ 9, илин эҥэр сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 8, соҕуруу улуустарга 15, күнүһүн сүрбэ 7, Бүлүү-Бөлөх улуустарга сүрбэ 2, күнүһүн 33, Өлүөнэ алын тардыытын 17, күнүһүн сүрбэ 3, арҕаа улуустарга сүрбэ, күнүһүн 32 градус куйаас. Халыман дигир улуустарга 19, күнүһүн сүрбэ 3, Дьааҥыга 13 сүрбэ 1, хотугулуу арҕаа улуустарга 13, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 17 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка сүрбэ алта, сүрбэ аҕыс градус итии буолара сабаҕаланар. Онон дьэ сылыйда күнү доҕоттор, үөрэ-көтө биллэн турар самаан сайыны туһалаахтык атаарарга мин ыҥырабын. Онтон салгыы Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии. Икки күн устата үс хатыҥ сиригэр-уотугар Туймаада ыһыаҕа киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Киэҥ хабааннаах төрүт бырааһынньыкпыт Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулар кэмигэр буолла. Быйылгы тэрээһин Саха сиригэр оҕо аймах Россияҕа дьиэ кэргэн сылларыгар ананар. Ыалдьыттары уонна олохтоохтору Ил Дархан Айсен Николаев истиҥник эҕэрдэлээтэ. Саха сиригэр норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах үгүс тэрээһин буолар уонна саамай сүрүннэрэ биллэн турар Азия оҕолоро ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу атын дойдулары регионнары түмтэ диэн республика баһылыга эттэ. Мин Владимир Владимировичка ыһыахпыт туһунан кэпсээбитим, үрдээҕин сөхпүтэ, махтайбыта. Бастаан итэҕэйбэтэҕэ даҕаны 200-тэн тахса тыһыынча киһи манна мунньустарын. Орун үчүгэйдик кэпсээппэр хаһан эмит кэлэ сылдьан манна ыалдьыттаабыт киһи ыалдьыттырын эбитэ буолла диэн эппиппэр көрүөхпүт, олохпут хайдах баран иһэриттэн диэн буолта. Уонна, конечно, дөссө үтэрим бу үрдээҕин махтаммыта. Уонна бу кыдьыкты сөҕөбүн даҕаны уонна киэҥ туттабын бурдук бу тыйыс сиргэ олороҥҥут культуратын хааллараңҥыт, ол культуратын билиҥҥи бу олох хайдыытыгар сөпкө түбэһиннэрэҥҥит аан дойду чыпчаалыгар элбэх хайысхаҕа таххарын уже таххыбыккыт. Ону хайаан даҕаны бу өттүгэр өйүөҕүм уонна дьоҥҥор-сэргэҕэр махталбын уонна киэҥ туттарбын биллэр диэбит этэ бүгүн ыһыахпар Туймаада ыһыаҕар дьоммор-сэргэбэр хакам сирин бар дьонугар барытыгар биллэрдим. Онтон Туймаада ыһыаҕын кэмигэр үгэс быһыытынан үгүс сэргэх тэрээһини ыыттылар. Саха сирин мас уустара дьон көрүүтүгэр бэйэлэрин оҥоһуктарын туруордулар, сүрбэччикэ маастар дьиэ миэбэлин, аһыыр иһити, хомуоһу, араас туттар тэрили быыстапкалаата. Ону тэҥэ тимир уустарыгар күрэхтэһии буолла. Быыстапка өбүгэлэрбит үгэстэрин үйэтитэргэ, талааннаах маастардары саҥа ааттары буларга, норуот үгэһин киэҥник тарҕатарга анаан ыытыллар. Саха быһаҕын уонна хомуһу охсууга маастар-кылаас ыыттылар, ыалдьыттарга уонна үүнэр көлүөнэҕэ анаан биллэр маастардар тимири уһааран көрдөрдүлэр. Былырыын холоро сүүрбэччэ үп улаанан быйыл төрдөн тахса икки төгүл элбэх кыттааччы кэлэн кытта сылдьар. Онон та биһи үөрэбит эрэ, эдэр кыттааччылар элбэхтэр, онтон убайдар убайдар да бааллар. Оннотон биһиги сылын ахсын бу конкурспутун арыый уларытан иһэбит. Тугун тургутар көрүнэбитин да уларытабыт. Онон интэриэһинэй соҕус буолаллар. Холобура быйыл бу Булат диэн саха болгуо тимирин хос ууллараммыт Булат диэн ылабыт, иһиккэ иһиккэ ууллараммыт. Ол онтон ылыллыбыт тимиртэн оҥоһуллубут быһахтар кытталлар манна уонна болгуоттан эмиэ оҥорон кытта. Итини сэргэ Туймаада ыһыаҕар буолбут кымыс куонкуруһугар 10 хаһаайыстыба кытынна. Кымыс айыы аһа куонкурус бэстибээлгэ биэ үүтүттэн оҥоһуллар саха төрүт утаҕын сыаналаатылар. Санаттахха, бэстибээл 2016 сылтан ыытыллар. Биллэрин курдук, Саха сирэ Россия регионнарын ортолоругар сылгы ахсаанынан инники күөҥҥэ иһэр. 12 киһиттэн турар дьүүллүүр сүбэ хаһаайыстыбалар кымыстарын сыаналаата. Түмүккэ бэстибээл кыайыылааҕынан Өктөмтөн Марк Леханов ааттанна. Иккис Хаҥаластан Бөртө собуот, үһүс Табаҕаттан Поликарп Васильев буолла. Бу биһиги учуонайдарбыт Михаил Петрович Неустроев уонна Надежда Петровна Тарабукина уже үс сыл буолла ити штаммы штаммы кымыс киэнин уонна суорат киэнин туохтаатылар арыйдылар. Онно биһиги ол штаммаларын ламмыт биһиги бэйэбит республикабыт иһигэр туох оҥоруохтаахпыт цех по производству бактериальных заквасок. Дьэ оччоҕуна биһиги сахабыт бу туох баар үрүҥ аспыт оҥоһуллар кисломолочный продукциябыт иҥин барыта бэйэбит туохпутуттан закваскабытыттан оҥоһуллуохтаах. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит онтон биллэн турар олус элбэх тэрээһиннэр Сахабыт сирин киин куоратыгар ыытыллаллар. Ол онтон эһиэхэ сэгэтэн кылгастык кэпсиир буоллахха бүгүн бу эргэ куорат уулуссатыгар маастардар куораттара диэн атыы-эргиэн быыстапката ыытыллар. Ол туһунан тэрээһин туһунан биһи биэриибитигэр кэлэн кэпсиэхтэрэ. Эһиги эмиэ тиийэн хайаан даҕаны көрөрүҥ, бэрт ураты уонна астык хамсааһын. Итиэннэ киирэ бэстибээлэ «Желанный берег» бу Лена кинотеатрыгар эһиги тиэҥҥит бэстибээлгэ кыттар киинэлэри буор босхо көрүөххүтүн сөп. Тугун ханныгын сиһилии бу тэрийээччи уонна кинотеатр кассаттан биитэр сайтарыттан туоһулаһаргытыгар этэбит. Күнү көрөөччүлэрбит онтон Азия оҕолорун чэрчитинэн үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онтон ити спортсменнар, оҕолор биллэн турарда хас даҕаны хайысханан эмиэ кыттаннар, бэлиэр кыайыылаахтар ааттарын биһиги киэн тутта ааттыыбыт. Оҕолорго оттон биллэн турар сиһини баҕарабыт, малдьастар диэн хайҕыыбыт уонна билигин көрүөххэйиҥ, дьэ Азия оҕолоругар саха төрүт көрүҥнэригэр эмиэ күрэхтэһэллэр. Сардана Худогизова бэлэмнээбит материала. За Республику Саха-Якутия первая команда. Дарья Громова. Азия оҕолорун оонньууларыгар саха төрүт атах оонньуулара иккис оонньуулартан көрүҥ быһыытынан киирбитэ. Быйылгы оонньууларга Саха сирин хамаандатын таһынан Азербайджантан, Беларусьтан, Казахстантан Уонна дойдубут регионнарыттан барыта 11 кыыс уонна 9 уол алталыыта кылыйан кыахтарын холоннулар. Манна даҕатын эттэххэ, бу күрэххэ үс рекорд олохтонно. Арабыт ото атын омуктар этэр буллахпытына ити Москва кыыһа рекорд олохтоото диибин. Анна Андреева ити олус үчүгэй. Иккиһинэн буола бу Азербайджан уола төрдүс миэстэ буолбута эмиэ бу элбэҕи этэр. Москва, Москва уола төрдүс, Азербайджан уола бэһис. Онон бу атын Азербайджаны ылар буоллахпытына мемориал братьев Антипиных диэн ыытыллар. Онно биһи сахалыы атах оонньуута киирэ сылдьар. Ол иһин биһи азербайджаннаргытта мэлдьитин алтыһан бииргэ сылдьабыт, онно бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт. Онон бу Азербайджан судаарыстыбатыгар биһи махталбыт муҥура Саха норуота былыр-былыргаттан айылҕаҕа чугас, бултуур-алтыыр буолан эт-сиин өттүнэн күүстээх, сымса уонна быһый норуот быһыытынан биллэр. Оннук эр дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэстэһэр идэлэнэн атах оонньуулара баар буолбута. Бу көрүҥ Азия оҕолорун иккис оонньууларыттан туспа көрүҥ быһыытынан киирбитэ билигин сахаларга эрэ буолбакка, атын омуктарга эмиэ күүскэ сайдан иһэр. Саха төрүт атах оонньуулара атын омуктарга сэҥээриини ылара дьоһун көстүү. Азербайджан Республикатыттан кэлбит Рамиль Исмаилов уонна Сальма Агабекова бу көрүҥ туһата элбэҕин бэлиэтииллэр. Ханнык да атын омукка 11 ыстанар көрүҥ суох. Бу үгүс күүһү-уоҕу ирдиир диэн тоһоҕолууллар. Дает призы хорошие, дает нам. Дает нам ну, счастье. Я радуюсь, когда выигрываю. Бываю очень счастливой. Бүгүн кылыыга ыстаммыт түмүкпүттэн соччо астымматым. Ол эрээри сарсын өйүүн үчүгэйдик ыстанар инибин диэн эрэнэбин. Бу көрүн миэхэ элбэҕи биэрэр. Бары былчыҥнар үлэлииллэр, онон сэниэни эрэйэр. Бэйэбэр эрэллээх буоларбар көмөлөһөр уонна үгүс үөрүүнү, дуоһуйууну аҕалар. Казахстан хамаандатыттан икки оҕону чэпчэки атлетикаҕа эрчийэн аҕалбыт Ирина Лошкарева Азия оҕолорун оонньууларын истэн эрэ билэр буолбатах. Лошкаревтар чөл олоҕу өрө тутар спортивнай тыыннаах дьиэ кэргэн. Төрдүс Азия оҕолорун оонньууларыттан үс оонньуу тухары көтүппэккэ дьиэ кэргэн аҕа баһылыга төрөппүт оҕолорун, кыыһын-уолун эрчийэн 2008, 2012 сыллардаахха кытыннаран кыайыы көтөллөөх дойдуларыгар мэтээллээх төннүбүттэр. 2016 сыллаахха дьарыктыыр кыыстара саха төрүт оонньуутугар кылыыга бастакы миэстэни ылбыт. Бу да сырыыга ийэлэрэ ситиһиилэнэн, илии тутуурдаах өттө харалаах тиийэрин спорду таптыыр дьиэ кэргэнэ долгуйа күүтэллэр. Прыжки Якутия мы решили попробовать, потому что те дети, которые прыгают тройным, они, соответственно, умеют скачки делать. Ну, решили попробовать, а плюс еще надо за команду зачет дать. Ну вот, стараемся. Пока не очень получается хорошо. Ваши профессионалы в этом, поэтому мы пока поднимаем руки перед вами. Это очень интересно, это даже, знаете, очень полезно для спортсменов, потому что оно развивает прыгучесть в нашем виде спорта тройном. Прыгучесть это нужна, это скачок, шаг, скачок, шаг. А так, по-моему, очень даже задорно. И то, что так люди ваши болеют, нам очень нравится. Саха төрүт атах оонньуулара кылыы, ыстаҥа, куобах үс күн устата ыытыллыахтара. Бастакы күҥҥэ буолбут кылыы түмүгүнэн кыргыттарга бастакы миэстэни Москваттан Анна Андреева, иккис миэстэ Сибирскэй федеральнай уокурук хамаандатыттан Екатерина Иванова, үһүс миэстэни Саха сириттэн Дарья Громова ыллылар. Иккис күн ыстаҥа, үһүс күн куобах күрэхтэрэ ыытыллыахтара. Сардана Худагизова, Стас Потапов, Анастасия Сафонова, Саҥа күн, Дьокуускай. Исиҥ тыллардаах илдьиттэр эмиэ кэлэллэр. НВК үлэһиттэригэр, спонсордарга Азия оҕолорун аһыллыытын, ыһыах аһыллыытын, дугун оонньууларын быһа бииргэ көрдөрбүккүтүгэр истиҥ махтал, кырдьаҕас көлүөнэттэн үлэҕитигэр ситиһиини бу курдук үлэлээн-хамсаан, айын-тутун бары кэрэни түүнү баҕарабыт диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Эйиэхэ махтал күндү көрөөччүбүт, биһиги ханаалбытын кытта мэлдьи бииргэ буоларгар, онутан Азия оҕолорун күннүктэр эмиэ тахсар, ону эмиэ эһиги көтүппэккэ көрүҥ, уонна быһа эфирдэр эмиэ буолаллар. Ата Москва сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменнарын кэккэлэригэр Чурапчы Хатылыттан төрүттээх саха уола Изот Кировошапкин остуол тенниһин көрүҥэр киирсэн бэйэтин хамаандатыгар кыһыл көмүс мэтээли аҕалан Азия оҕолоругар ситиһиилээхтик кытта сылдьар. Салгыы спортсмен туһунан сиһилии Николай Федоров материалыгар көрүөххэйиҥ. Изот Кривошапкин бэйэтин өйдүөҕүттэн спорду кытта ыкса ситимнээх. Кыра сааһыттан аҕатыгар Геннадий Изотовичка теннискэ дьарыктанан, салгыы сайдыы саҥа үктэлигэр өрө тахсарыгар аҕата икки сыллааҕыта Москубаҕа успуорт оскуолатыгар Лев Супаченко диэн тренергэ дьарыкка биэрбитэ. Оттон билигин 16 саастаах Чурапчы уола Москва сүүмэрдэммит хамаандатын юниордарыгар бастыҥ ракетка аатын сүгэр. Изот Кривошапкин остуол тенниһин көрүҥэр иккилии киирсиһиигэ бэйэтин хамаандатыгар кыһыл көмүс медали аҕалбыт буоллаҕына, бүгүн биһиги Сулус спорт комплексыгар кэлэн турабыт. Манна соҕотохтуу киирсиһиигэ полуфинал буола турар. Изот Кривошапкин Урал уолун кытта Игорь Гординныын тыҥаһыннаах киирсиһиилэрэ буола турар. Оттон көрөөччүлэр даҕаны бары Сахабыт сирин олохтоохторо Изот Кривошапкин диэки ыалдьаллар. Онуоха тыҥаһыннаах киирсиһии бу мин кэннибэр буола турар. Изот Кривошапкин биир дойдулаахтара Саха сирин олохтоохторо күрэхтэһии түһүлгэтигэр бэйэлэрин уолларыгар ыалдьа кэлбиттэрэ ыһыылара-хаһыылара туспа болҕомтону эрэйэр. Кривошапкиннар бииргэ төрөөбүттэр сэттэлэр, бары утумнаахтык тенниһинэн дьарыктаналлар. Эһэтин аатын сүкпүт икки суол Изот успуорт бу хайысхатыгар биэс сааһыттан дьарыктанар. Геннадий Изотович миэхэ мин уолум иккис уолум олох үчүгэйдик оонньуур кыахтаах диэн миэхэ эрдэ эппитэ. Ону көрөн Одьулууҥҥа оҕолорго республиканскай турнир буолбутугар баран специально көрбүтүм. Ону оонньуутун көрөн сөбүлээн бу уол чахчы үчүгэй талааннаах оҕо сылдьар диэн санаан аҕатын кытта бииргэ үлэлэһэн бааппыт. Онтон ыла араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ сылдьан Изот ситиһиилэрин долбуура кубоктарынан кыһыл көмүс мэтээллэринэн томточу туолан турар. Ол курдук Уһук Илин икки төгүллээх чемпиона, Арассыыйа турнирдарын первенстволарын кыттыылааҕа. Ол да буоллар бу манан тохтообокко спортсмен мэлдьи сайдарга дьулуһуохтаах. Бу санаанан салайтаран, уһуйааччылара атын сүүмэрдээһиҥҥэ дьарыктата ыытаары сырыттахтарына, Чебоксар куоракка Арассыыйа первенствотын кэмигэр эдэр спортсмен дьылҕатын быһаарар көрсүһүү буолбут. Москва куорат старшай тренер Лев Николаевич Ступаченко тутан ылан, бэйи бу уолу олох мин оонньуутун көрдүм, мин ылабын диэбитэ. Кини онно первенство России сүүрбэ биирис место буолбута. Ону миигин уговори гынан, чэ мин бу киһи чахчы балар таһаарыахтарын сөп дии санааммын Москва куоракка Умсуор номер один диэн училище Олимпийскай резерва номер один диэн диэҥҥэ киллэрбитим. Икки тыһыынча сүүрбэккэ сыллаахха. Бу икки сыл устата Изот Москваҕа Олимпийскай резерв училищетыгар үөрэнэн, таһыма 305 көтөҕөн, рейтинэ билигин 884 көрдөрөн турар. Онон бу оонньууларга үрдүкү таһымнаах спортсмен быһыытынан аатырар. Эдэр кэскиллээх эрчимнээх Изот Кривошапкин инникитин бэйэтин аатын киэҥ эйгэҕэ ааттатан саҥаттан саҥа ситиһиилэри дабайара турдаҕа. Николай Федоров, Ренат Нахиев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха уолугар биһиги баҕарабыт маладьыас, оннуттан ити курдук чаҕылхай оҕолор чахчы Азия оҕолоругар кытта сылдьаллар, көрөҥҥүт эһиги бэйэҕит олох хөхпүт буолуохтааххыт. Онтон дьэ Аха иһигэр Мамонтенок бэстибээл эмиэ үрдүк таһымҥа ыытылла турар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсиэбит. Марфона Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха художественный цирк администратора Анастасия Кононова ыалдьытты түһэ Ити сырдынан. Бу Мамонтенок бэстибээлеттэн биһиги көрбүппүт. Ото хорохтор холобура билбэт буолуохтарын сөп дии. Хаһыс даҕаны ылын ыытыллар улахан таһымнаах бэстибээл буолар дии. Хэттис төгүлүн ыытыллар. Хэттис төгүлүн 2004 сыллаахха биһиги бу Мамонтенокпыт андыдааҕы таһымнаах буолбута. Ото быйылгы фестивальбыт эмиэ үрдүк таһымнаахтык, үчүгэй баай тэрээһин буолан ааста диэхпин баҕарабын. Үс күн устата ото бу кыттааччыларбыт араас аан дойдуттан бу Кытайтан, Вьетнамтан, Монголияттан кэлэн ыалдьыттаан бардылар диэххэ сөп. Ото уонна бу Саха сириттэн хас даҕаны эмиэ нүөмэр киирдэ, түөрт нүөмэр киирдэ. Ону тэҥэ бу биһи канатоходецтарбыт, каучук гимнасткаларбыт, воздушный гимнасткалар кытыннылар уонна дрессировщица кытынна. Оттон уонна Москваттан, Пермьтэн, Курганскай областан кыттыыны үчүгэй ыллылар. Оҕолор уонна улахан дьоннор. Быйылгы фестиваль уратыта диэн отто бу Саха сиригэр оҕо сыла буоларын быһыытынан оҕолор кыттыыны ыллылар. Уонна оттон эмиэ буоларын быһыытынан араас били аан дойдутааҕы фестиваллар эмиэ кыайыылаахтара. Биһиги отто фестивалбыт буоллаҕына улахан бырааһынньык буолар буоллаҕа дии цирковой күрэх эрэ буолбакка, ону тэҥэ биһиги бу туох баар үчүгэй нүөмэрдэри түмэммит бу Саха сирин көрөөччүлэригэр, Дьокуускай куорат ыалдьыттарыгар маннык бэлэх ууннубут бу сайын. Наһаа үчүгэй. Ата фестиваль хэттис төгүлүн ыытыллар, онтон сүрүн сыала тугуй? Сүрүн сыала-соруга диэн оттон маҥнай бу биһиэхэ Саха сиригэр эмиэ саамай диэн хотугу сыырка баар үлэлии-хамныы турар диэн көрдөрөрбүтүгэр уонна оттон бастатан туран бу цирковой искусство сайдыытыгар диэн буолар буоллаҕа дии. Биһиги бу Сахабыт сиригэр аан дойдуга биллэрэбит. Бу биһи маннык үлэлии-хамныы сылдьабыт диэн уонна бу международнай сибээһи өссө сайыннарыыга диэн суолталаан биһиэхэ бу фестивалбыт иһинэн бэһис төгүлүн аан дойдутааҕы цирковой форум буолан ааста. Сөп, онтон бу чэппиэргэ Сахабыт сирин киин куоратыгар Таалай күөлгэ дьэ туох буоларый? Таалай күөлгэ буоллаҕына арт-перформанс диэн буолар, һэ? Ол ата? Арт-перформанс диэн оттон хаһан даҕаны көстүбэтэх ураты тэрээһин. Манна биһиги канатоходистарбыт, салайааччы Валерий Гасов буолар. Кинилэр буоллаҕына бу Таалай күөл үрдүнэн канат устун страховката суох хаамыахтара. Тоҕо страховката суох диэбит даҕаны иһин биир лодка баар буолуоҕа МЧСтар кинилэрэ оттон үчүгэйдик хаамаллар ини бэлэмнэнэ хан сылдьаллар. Киэһэ аҕыс чаастан биһиги бу Дьокуускай куорат ыалдьыттарын олохтоохторун барыларын күүтэбит. Төрдүс Хайа өттүнэн көрүөххэ сөбүй онно? Хайа баҕар өттүнэн кэлиэххэ сөп. Ити Синема центр өттүнэн, Водянова да площадка өттүттэн муостаҕа туран көрүөххэ сөп. Мин олох дьэ эриэккэс көстүү буолуо диэн эрэнэбит, уонна эрэннэрэбит. Атити форум буолан ааста диэтигит дии, онно дьэ туох сыаллар-соруктар, онтон тугу торумнаатыларый? Форум иһинэн буллаҕына элбэх кэпсэтии буолан ааста. Бастатан туран бу биһиги циркабыт аан дойдуга хайдах иннитигэ инники үлэлиирин туһунан, гастроллар туһунан, биһиги артыыстарбыт фестивалларга кытталларын туһунан, ол туһунан маршрут диэн курдук ханна барыахтарын сөбүн ин көрдүбүт, иһиттибит, үчүгэй баҕайытык оттон уонна бу биһиги артыыстарбытын Роман Романов салайыытынан жонглердар триоларын холобура бу күһүн Белоруссияҕа фестиваль буолар, онно бу бэйэтэ бу салайааччы кэлэн ыҥырда. Хайаатар даҕаны кэлэн кыттаарын диэн, онно бу хайын артыыстарбыт бу эмиэ жонглердар уонна акробаттар Александр Васильевскай салайааччылаах Казахстаҥҥа бараары сылдьаллар. Эмиэ улахан фестивалларга кыттаары. Дьэтинне айаҥҥа диэн мин санаабар хайдаҕы упсан циркэ айаннара диэн таһаҕас бөҕө булуо диye хайдах эрэ Аты биллэн барыта турар кэлиитэ таһаҕас бастатан туран отто уонна нүөмэрдэрин чинчийэн үөрэтии бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн күүскэ аха оннук үлэ буолар бэлэм буллахха тиһиги биллэн турар оҕолортон итиннэ эмиэ биһиэхэ кэлээччилэр ити ата оҕолор диэн били артыыстар артыыстар аһаа дьэ олох үрдээх күүскэ үөрэнэннэр онтон билиилэрин эмиэ били хат-хат баран үрдэтэллэр диидэ таһымын Кытайга да буоллун, антон атын дойдуларга. Оттон аан дойдутааҕы араас фестивалларга кыттаннар, гастролга сылдьаннар эмиэ уопут бөҕөтүн ылар буоллахтара дии. Атын артыыстары көрөн, уопут атастаһан, билсэн, оттон маннык фестивалларга фестиваль сүрүн сыала-соруга диэн оттон уопут атастаһааһына буоллаҕа дии. Уонна билсии, көрсүү, доҕордоһуу, уопсайынан оттон бу цирка искусствота границата суох диэн биһи ааттыыбыт. Тоҕо дьиэтэр бу биир сүрүнэ диэн оттон уонна бу циркаҕа хаһан баҕарар бу киһи дьиҥнээх эмоциялар. Көрөөччүлэргэ да улахан үөрүү биһиэхэ отто бу тэрийээччилэргэ, артыыстарбытыгар эмиэ улахан долгуйуу, үөрүү уонна ситиһии буолар. Маннык үрдүк таһымнаах, аан дойдутааҕы таһымнаах тэрээһиннэр. Кэлбит ыалдьыттартан өттөөн тугу ордук биһирии Биһиги бары олох наһаа биһирээтибит. Бу Кытайтан, Вьетнамтан кэлэ сылдьар ыалдьыттарбытыгар тоҕо дьиэн кинилэр хаһан даҕаны биһиэхэ саха сиригэр көстүбэтэх нүөмэрдэри бэлэхтээтилэр. Ол курдук Вьетнам воздушнай гимнастара гран-при буоллулар. Кытайдар, Монголиялар, Бурятиялар уонна Егор Коваленко диэн Белоруссия государственнай циркатын артыыһа кинилэр бу золотой мамонтеногы ыллылар. Ол иһин ону тэҥэ биһиги артыыстарбыт эмиэ воздушнай гимнастарбыт Анна Максимова уонна Пелагея Кочетарова эмиэ үчүгэй баайдык ситиһиилээх баайдык кыттаннар көмүс мамонтеногы туттулар. Сөп. Онтон бу күннэргэ циркаҕа киһи дьон хөптө туох Бу күннэргэ иккис чыһылатын хасыҥҥытта хаҕалаан хэттис чыһылаҕа дылы гала представлениялар буолаллар. Онно биһиги көрөөччүлэри олох диэн ыҥырабыт. Үс чаастан күнүс күн аайы биһиги кинилэргэ бу фестивалбыт хаамай бастыҥ нүөмэрдэри көрдөрүөхпүт. Чаҕылхай нүөмэрдэри дьолох тиийэн биһэн тута көрүөхпүтүн сөп дии. Ити отайын иккис күнүттэн хаҕаланар да? Отайын иккис күнтэн хаҕалаан хэттис күнүгэр дылы үс чаастан. Күнүс үс чаастан олох күүтэбит. Сөп. Оннуттан ити этин аһардын дии эһиги артыстаргыт ханна баралар диэтин? Биһиги артыыстарбыт отто бу Казахстаҥҥа буолаары турар Бухайын Эхо Азии уонна Алматы Алматы куоракка эмиэ международный фестиваллара буолар. Онно эмиэ ыҥырыылаахтар. Дьэ, ону биһиги онно ситиһиини баҕарабыт. Гылы биһиги циркабытын, биһиги хакабыт сирин арсаарга аатырдыннар. Онотон бу чаҕылхай бэстибээл эмиэ инникитин даҕаны үрдүк таһымҥа ыытылла турарыгар баҕарабыт. Махтал, оннук эрэ буоллун. Күнү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар республика сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии. Бүгүҥҥэттэн от ыйын маҥнайгы күнүттэн кыраныысса таһынааҕы пааспар пошлината сүрбэ бырыһыан үрдүүр. Президент Владимир Путин ыйааҕынан кыраныысса таһыгар тахсарга аналлаах пааспары уонна да атын докумуоннары ыларга судаарыстыбаннай түһээн хүрбэ бырыһыан эбиллиэҕэ. Кыраныысса таһынааҕы биометрическэй пааспары биэрии 5000 солкуобайтан 6000 солкуобайга диэри үрдүөҕэ. Онтон 14-тэригэр диэри саастаах оҕолорго икки аҥаар солкуобайтан 3000 солкуобайга диэри буолуоҕа. Саҥа пааспар 10 сылга диэри болдьоххо бэриллэр. Маны таһынан Россия олохтоохторо 5 сылга болдьоххо биометрическэй дааннайдара суох пааспары эмиэ оҥотторуохтарын сөп. Улахан дьоҥҥо өҥө сыаната 2000 солкуобай, оттон оҕолорго 1000 солкуобай буолар. Сайыҥҥы навигация кэмигэр Амма уонна Бүлүү өрүстэринэн таһаҕаһы тиэйии түмүктэннэ. Амма өрүһүнэн 10 тыһыынча туонна чох, Бүлүү өрүһүнэн 87 тыһыынча туонна таһаҕас, ону таһынан 56 аҥаар тыһыынча туонна чох, 30,3 тыһыынча туонна ньиэп бородууктата. Итини кытта 1,3 тыһыынча туонна метанол тиэрдилиннэ. Навигацияҕа былаан быһыытынан мөлүйүөнтэн тахса туонна араас таһаҕаһы тиэрдиэхтэрэ. Итинтэн 304 тыһыынча туонна тиэйиллибит, 284 тыһыынча туоннаны тиксэрбиттэр. Былырыҥҥы курдук бырабыыталыстыба хамыыһыйата бу үлэҕэ ураты болҕомтону Дьааҥы өрүскэ уурар, быйыл онно 154 тыһыынча туонна таһаҕаһы тиэйэри былаанныыллар. Өрөбүл күн опера уонна балет театрыгар опера ырыаһыттарын норуоттар икки ардыларынааҕы конкурстара буолла. Онно Россия омук дойдутуттан тиийэ кэлэн этигэн чуор куоластарынан ылбаҕай ырыаны толордулар. Бэлиэ тэрээһин Россия уонна Саха сирин народнай артыыһа Айталина Афанасьева Адамова үбүлүөйдээх сылыгар ананна. От ыйын төрдүс күнүгэр Доҕордоһуу болуоссатыгар конкурс лауреаттара кыттыылаах гала-кэнсиэри тэрийиэхтэрэ. Бүгүн иккис тур. Бастакы турбут онлайн ааспыта. Бэһэ жеребьевка буолбута. Бүгүн буоллаҕынан бу иккис тур саҕаланна. Биһиэхэ Италияттан уонна эмиэ член жюри кэлбитэ Джованни Ребекезу. Кини билигин Санкт-Петербурга Мариинскай театрга үлэлиир. Азия оҕолоро оонньууларыгар чэпчэки атлетикаҕа үстэ төхтүрүйэн ойууга тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Туймаада стадиоҥҥа аан дойду оҕолорго бастыҥ ыстаныыктара мустан бастыыр иһин күрэхтэстилэр. 12 кыттааччыттан Казахстан спортсмена Глеб Клепинин 13 метрэ 64 сантиметр түһэн үрүҥ көмүс мэтээли ылла. Онтон бастакы миэстэни Саха сирин хамаандатыттан Альберт Винокуров сурунна. Кини 13 метрэ 98 сантиметр көрдөрүүлээх. Саҥа үлэ нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күнү көрөчтөрбүт маастардар куораттара диэн дьэ эмиэ бэстибээл саҕаланар. От ыйын бастакы күнүттэн үһүс күнүгэр диэри буолуоҕа. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэбит. Туох ханнык бэстибээли, туох программалааҕый? Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин салайааччыта Дмитрий Осипов. Дмитрий Константинович үтүө Сырдын. Бүгүҥҥэттэн маастардар куораттара хаҕаланар. Биһи кэпсээппит ыраатта. Бу бэстибээл хаҕаланар диэн дьэ программатын сиһилии кэпсээн ырытан биэрэр буоллахха тугу биһиги манна баран биһириибит, көрөбүт. Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүҥҥүттэн саҕалаан бу Дьокуускай куорат ар Симэх ар салонугар Аржакова алта кырдьаҕас куоракка биһиэхэ Саха сирин араас талба талааннаах уустара эһиэхэ анаан фестиваль ыыталлар. Ол курдук бүгүн Биһиэхэ 11 чаастан быыстапка дьаарбаҥка үлэтин саҕалыаҕа. Итиннэ отуттан тахха маастар бу Аржакова уулусса территориятыгар туруохтара. Маны таһынан биһиэхэ үс чаастан фестивальбыт үөрүүлээх аһыллыыта, маастардар куораттарын үөрүүлээх аһыллыыта ыытыллыаҕа. Уонна түөрт чаастан дьэ араас көрүҥнэринэн Сыахай буоллун, дэйбиир буоллун, мас куукулалар буоллунар, мастан талахтан оҥоһуктар буоллунар. Республика бу норуотун маастардара биллиилээх даҕаны, саҥа саҕалаан эрээччилэр даҕаны кэлэннэр дьэ бу үс күн устала тохтоло оһуох Дьокуускай куорат олохтоохторугар мастер-класстары көрдөрүөхтэрэ. Маны таһынан фотозона үлэлиэҕэ биһиэхэ Уонна туран ото дьэ быыстапка дьаарбаҥкабыт саха норуотун бэйэтин уһанар дьоҕурун, иистэнэр дьоҕурун, талба талааннаах биһиги маастардарбыт үлэлэрэ бу от ыйын Бүгүҥҥүттэн от ыйын бастакы күнүттэн үс күнүгэр дылы эһи болҕомтотугар тардыллыаҕа диэн этэбит уонна оттон биллэн турар бу биһиги маастар-кылаастарбыт маастардар бэйэлэрин материалларынан хааччыйаллар уонна оттон тэттик буолаллар уонна оттон дьон-сэргэ көрүүтүгэр олус интэриэһинэй уонна бу бэйэлэрин кытта оҥорбут оҥоһуктарын кэлэннэр ким баҕалаах кэлэн та биэс мөһөөҕү төлүүллэр маастардар үлэлэрэ буолла ди ол иһин буолла холобур материалларын бартын бэйэлэрэ маастардар аҕалаллар уонна дьэ уол оҥорбут оҥоһуктарын бу дети Азии Саха Азия оҕолоругар биһи бу Аржакова алтатыгар кэлиммит Симэх аар галереяҕа үөрэммиппит диэннэр оттон өйдөбүнньүк үөһэ ас тухары илдьэ бараллар. Ээ бэйэлэригэр диэн. Бэйэлэрэ илиилэринэн бэйэлэрэ тутан-хабан оҥорбуттарын бу оҥорбут үлэлэрэ айар оттон туохтарга баар кинилэр эмиэ хаһан эрэ туох эрэ оҥорор буолан хаалыахтарын эмиэ сөп буолла дии. Киһиэхэ кыра да наада онно буолла бу биһиги Симэх национальнай киин тэрийиитинэн ыытыллар тэрээһиннэргэ Дьокуускай куорат олохтоохторун ыалдьыттарын Бу кэрэ түгэҥҥэ уонна оттон хаһан да умнуллубат үтүө өйдөбүлү хаалларар быыстапканы, бэстибээли аһыллыытын бүгүн үс чаастан Кырдьаҕас куорат историко-архитектурнай комплекс килбэйэр киинигэр турар Аржакова алта дьиэтигэр кэлэҥҥит бу Симэх арт салоҥҥа ыалдьыттаргытыгар ыҥырабыт. Дьэ, үс күнү быһа буолар диэн эттибит. Онуттан эти мастер-класстарга киһи бэс мөҕө төлөөтөҕүнэ бэйэтин оҥорбут оҥоһугун дьэ баран сөп дии. Өссө биирдэ санатыаххара ханнык хайысхаларынан биһиги мастер-класстарга сылдьыахпытын сөбүй уонна сиһилии дьэ хас чаастан буолаллар ол мастер-класстар? Мастер-класстарбыт күн аайы бүгүҥҥүттэн саҕалаан от ыйын иккис, үһүс күннэригэр Дьокуускай куоракка Ржакова алта дьиэтигэр буолаллар. Манна буоллаҕына ити кыбытан тигии буоллун, талаҕынан өрүү буоллун да, уонна буоллаҕына ити баттах симэҕэ буоллун, туостан оҥоһуктар буоллунар, туойтан оҥоһуктар буоллунар дьонно тэттик оҥоһуктары дьэ бу маастар бэйэтэ иилээн-хаҕалаан үөрэтиэҕэ уонна атыы-тутуу тэриллиэҕэ, кэлэҥҥит атыылаһын, көрүн, саха норуотун бу норуот тарбаҕар талааннаах маастардарын уонна бу саҕалааччылар оҥоһуктарын кэлэн көрүн сэргээн диибит. Уонна бу бүгүн үс чаастан биһиги бу фестивальбыт аһыллыыта буолуоҕа. Наһаа үчүгэй оттон бэлэмнэнии бара турар. Үчүгэй концертный нүөмэрдэрдээх уонна оттон сэргэх тэрээһини мүччү тутуман диибит. Дьэ, бу маастардар куораттарыгар биллэн турар биһиги көрүөхпүт үлэлэрин уонна тэппитин курдук мастер-класстарга сылдьыахпыт. Онтон ханнык маастардар манна кыттыыны ылыахтарай? Холобура, ордук чорботон этиэххэ сөп. Кими да чорботон наада хуга эрээри буллаантан дьон били истэн билэр. Ол курдук биһиэхэ бу тэрээһиммитигэр Бүлүүттэн Саха Республикатын норуотун маастара Семенова Анна Николаевна кини буоллаҕына бу кыбытан тигиигэ маастар-класс биэриэҕэ. Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга маастара Жиркова Тамара Николаевна Дьокуускай куорат бу сахалыы симэхтэргэ уонна бу косоплетка диэн оттон нууччалыы эттэххэ били оҥоруутугар биэриэҕэ. Маны таһынан Никитина Екатерина Васильевна саха норуотун уус-уран оҥоһуктарга маастара Булун улууһуттан бу тирииттэн телефон чехолун оҥорууга үөрэтиэҕэ. Уонна оттон элбэхтэр Саха Республикатын норуотун маастара Колодезников Дмитрий Николаевич туойунан оҥорууга маастар-класс биэриэҕэ. Шемелева Татьяна Иннокентьевна Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга маастара Дьокуускай куорат туостан заколка оҥоруутугар. Дьэ, программа биллэн турар киэҥ, элбэх, онутан киһи олох тиийэн саха тутан хабан көрдөҕүнэ бэйэтэ оҥорон, ну саха хатаабатаҕа суох дии. Баҕар эмиэ ханнык эрэ дьоҕургу тараллан кэлиэҕин, онтон мастер-класстарга эһиги эмиэ тиийэҥҥит көхтөөхтүк кыттын диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Эйиэхэ махтал кэлэн кэпсээбиккэр сиһилии уонна үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕарабыт. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит Антон Азия оҕолорун чэрчитинэн бу спорт эрэ хайысхатыгар буолбакка, араас тэрээһиннэр ыытыллаллар истибиккит көрбүккүт курдук. Бу күннэргэ дьэ киинэ бэстибээлэ киинэ бэстибээл чэрчитинэн Лена киинэ театрга республика дьоно-сэргэтэ күрэххэ киирбит. 9 киинэни буор босхо көрүөхтэрин сөп. Михаил Лукачевскай Кыталыктаах кырдалым киинэтин ыалдьыттара бу киинэни ыалдьыттарга уонна кыттааччыларга көрдөрдүлэр. Ону дьэ дьон сэргэ үөрэн-көтөн санаатын үллэстэр, ону көрүөххэйиҥ. Бүгүн бу Кыталыктаах кырдалым диэн киинэҕэ зал улахан аҥара дьон бар. Ол аата дьон интэриэһэ бар булай. Ол самое главное это зал толорута ону көрдөрөр был. Өтүм онто үөрэбин эрэ. Оны хама сойбутум же. О кикинетке кикинебиттен хамай кыкыр кырахасма киинэ оҥорбуттара наан Биһи бу бу киинэҕэ ровно таххыбытар хатта дьысаас таххыбыта. Ону истестебит хатаан быыс булан кэлбэххэ турбуппут. Онтон бу ровно үрүҥ тунах кэмнэригэр итинник фестиваль буоларынан эмиэ үөрэбит. Онно же бу тэҥинэн маннык босхо киинэни көрдөрүү ыҥырыы буолбута наһаа үчүгэй. Бу киинэҕэ ыдьыахпытын баҕарбыппыт ыраатта. Онон бу маннык тэрийбиккитигэр улахан барҕа махтал. Онно Сахабыт сирин киинэтэ сайда турдун, аан дойдуга биллэ турдун, биһи онтон үөрэбит, уонна киэн туттабыт. Тавох интириэһиргээн кэллибит. Кэлиэхпин баҕарбыттараатта. Премьериятын бэриэмэтигэр ол билеттэр хохтара сидэ. Ол иһин хатаан кэлбэккэ хаалбыт. Бу кэлэрбитигэр буоллаҕына семьябытын барытын дьэҥэллибит. Хас киһини дьэҥэллибитий? Эһээбитин, Кыдьаас эһээбитин кытары эдьиийдэрбитин, убайдарбытын дьэҥэллибит. Оҕолорбут эмиэ наваалар. Аһара үөрүүлээх буоллаати. Киһи барыта бииринэн ыллахха бу ыһыаҕынан элбэх киһи кэллэҕэ дии республика араас улуустарыттан уонна буоллаҕына пенсионер өҥө холобур хаччата да аҕыйах буолуон сөп ону бу кыһыҥҥы буолбукка баара дьыбатахта буолуохтарын сөп олорун үөрүүнэн кэллэхтэрэ дии. О, конечно, хаччы былаать. Үөрэбин. Киһи да элбэх бары дьахтара. Оны да дьахтар элбэхтэр. Бу күннэргэ олор эмиэ кэлэн көрөллөр. Тыаттан иһин дьашта көрөлүктэрэ була. Конечно, көрөллөрө үчүгэй. Үчүгэй дьоннор иһин биир билиэхтээхтэр ханнык киинэлэр таххалларын уонна ханнык биир режиссердарбыт хайдах уонна атын дьоннор хайдах киинэлэри устан көрдөрөллөрүн эмиэ. Дьон билиитэ-көрүүтэ кэҥиир буоллаа дии. Азия оҕолорун оонньууларыгар саҥа көрүҥнэр эмиэ бааллар. Аан бастакытын быйыл дьэ бу Алыш диэн ааттаах көрүҥ киирдэ. Бу көрүҥ уратытын уонна күрэхтэһии иннинэ хайдах бэлэмнии ааспытын Аскалон Семенов материалыгар көрүҥ. Алыш диэн көрүҥү успуорт эйгэтигэр биир саамай былыргынан ааҕаллар. Онтон ааспыт үйэ ортотугар диэри Арассыыйаҕа швейцарская борьба диэн ааттыыллар этэ. Быйыл Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга саҥа көрүҥ быһыытынан киирэн, бу алыш көрүҥ бэйэтин тулатыгар үгүс хамаандалары түмэр. Бу күннэргэ Өрөгөй успуорт уораҕайын дьарыктанар саалатыгар араас дойду оҕолоро көхтөөхтүк бэлэмнэнэллэр. Эппиэтинэстээх күннэр чугаһаатар чугаһаан иһэллэр. Ол аайы маастарыстыбаны сайыннарыы кинилэргэ инники күөҥҥэ. Бу көрүҥү тустууну кытта бииргэ туталлар. Уратыта диэн кыттааччылар курдаахтар уонна утарсааччыларын чуолаан курдарыттан тардан охторуохтаахтар. Саха сириттэн барыта 18 оҕо кыттыахтаах. Уолаттарга уонна кыргыттарга иккилии хамаанда тэриллибит. Оҕолор бары спортивнай школа үөрэнэллэр. Холобура бу атын улуустартан эмиэ сылдьаллар. Холобура Абый, туох Кэбээйи, Чурапчы инник курдук уонна бары спортшкола үөрэнэллэр. Онон оттон бары бэлэмнээх оҕолор. Биһиги холобура холобура ити алыш көрүҥэр быраабылата почти это тустуу буолла дии. Быраабылабытар арыча атыннаах. Курдаһан тустуу диэн. Онно биһиэхэ төрүт туохпутугар эмиэ ити былыргы туохтарга эмиэ курдаһан тустуу баар. Онон биһиэхэ тустууктарга иһин майгынныыр көрүҥ аҕаларга. Саха сирин хомуур хамаандатын чилиэнэ Дима Аммосов Абыйтан төрүттээх. Алыш көрүҥ тустууттан кэккэ уратылаах, ол да буоллар бары күүспүн түмэммин, үчүгэй көрдөрүүлэри ситиһэргэ дьулуһабын, диэн санаатын үллэстэр. Төһө үөрэниэх курдуккунуй, төһө ылынныҥ, төһө түргэнник ылынар эбитий киһи? Үчүгэй, аһа, ылынным. Тустуунан дьарыктанабын. Он бэһис класстан спорт школа Чурапчыга. Оччоҕуна бу өрөспүүбүлүкэҕэ тустууга кэккэ ситиһиилэрдээҕиҥ буолуо? Баар Спартакиадаҕа үстээбитим, ДУФУ-ҕа үстээбитим. Түгэнинэн туһанан табаарыстаргар, доҕотторгор тугу баҕарыаҥ этэй бу Саха сирин хомуур хамаандатын оҕолоругар? Ситиһиини уонна кыайыылары. Азия оҕолорор спортивнай оонньуулар торумнарынан Алыш көрүҥ күрэхтэһиилэрэ от ыйын үһүс-төрдүс күннэригэр Өрөгөй успуорт ураҕайыгар буолуоҕа. Ким бастыҥ аатын ыларын күрэхтэһии түһүлгэтэ быһаарыаҕа. Онон ким кыахтаах, ол кыайдын. Аскалон Семенов, Вадим Барашков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит үс хатыҥҥа дьэ Дыгын оонньууларын бары биһиги ханаалбытыгар көрбүт буолуохтааххыт. Онуттан көрбөтөх, это биле үтүһүргэҕэ тиийэн көрбөтөх буоллаххытына биһиги эһиэхэ анаан көрдөрбүппүт үчүгэй астык ракурстартан. Онуттан кыайыылааҕы бу үтүө асарда биһиги көрсөбүт. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Дьулустан Ноговицын, Тас Боотур, аан дойду таһымнаах спорт маастара, Россия Федерациятын Порфлифтин көрүҥэр спорт маастара, Саха Республикатын национальнай многоборьеҕа спорт маастара уонна Дыгын оонньууларын 2-тэнчэ сыллаах чөмпүйүөнэ. Итиэннэ Уйбаан Белолюбский ыалдьыттыыр Россия уонна Саха Республикатын мас тардыһыытын маастара, Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа, Саха Республикатын физическэй культура уонна спорт бочуоттаах үлэһитэ үтүө сарынан Тулустаан кыйыгынан эҕэрдэлиибит. Эн сүгүрүйээччилэрин, ыалдьааччыларын биллэн турар өр маны күүппүттэрэ. Бары даҕаны дии, хахайрын олохтоохторо. Онтон эн бэйэн эмиэ этэрин курдук саамай били опыттаах диэххэ дии күрэхтэһээччи буолан холобура бу кыттааччылартан 10 сылы быһа этэргылы кытыннын уонна дьэ хайдаҕый бүтэһик дыгынын да буолан ааста. Оннук курдук буолара була бүтэһик. Тоҕо? Буолнум. Отон хайадаҕым дии. Ыларбын ыллым. Отон кэлин холобура уолтарга мэһэй буолбаккабын кэлэр сылга холобура хаҥа Дыгын чемпиона буолуо хаҥа буолтахха диэммин мэһэйдээбэккэбин эрэ мин бэйэм ыларбын ылан бааммын отон бүтүөм дии саныыбын. Итак, киирсибитим ыраатта, оннуттан дакаастыыр наада буолла уже. Улаҕым, главное кыайдым. Онтон аны буллаана бэҕэһээ таас көтөҕүүтүгэр саҥа рекорд дии. Олохтонно. Онон дьэ быйыл эмиэ холобура уларыйыылаах ити холобура эйиэхэ ордук үчүгэй этэ да эбэтэр бэлэмнэнии чэрчитинэн бэлэмнэнии үчүгэй буолан көрдөрүүн үчүгэй дуу ыарырҕаппатаҕын? Оттон миэхэ миэхэ үчүгэй буолуо. Холобура ити холобура кыра ыйааһыннаах уолаттар иһин билигин уже өйдөөн көрдөхтөрө дии уже сорохтор кыайбатылар иһин дии. Билигин физикаларын таһаарыахтарын наада холобура соответственно Физикаларын таһаардахтарына билигин ыстаныылара, тутумнара эйин хайын мөлтүөн сөп, билигин барытын тэҥинэн физикаларын тутуохтарын таһааралларыгар атын үлэ барыан наада кинилэргэ. Мин холобура тугум иһин үчүгэй бу күүс өттүнэн иһин барыта баар. Билигин оттон үчүгэйдик тохтоон Эйиэхэ маннык баар дуу ханнык эмэ көрүҥҥэ ханнык көрүҥҥэ ордук ыарырҕатаҕын? А, вот это легкой этилер бу. Тутум, станыы, сүүрүү ин. А так это бэм туохпар, бэм ыйааһыммар, ити показателлэрим диинен наһаа куһаҕана охтор диинен үчүгэйдэр. Ну, уолаттар бээлэрэ үчүгэйдэр эбит буолан ити ыстаныы түтүө бара атах оонньооччулар иһинде. Үлэһин көрдөрүү марий били бүтэһик оҕуска сылдьар Аттытыгын оонньууларын этте төгүллээх чемпионэ, онуттан спортсмен кыйдаҕына тренер өссө үөрэрэ буолуо да мин санаабар. Быйылгы дыгын дьэ эн көрүүгэр, эн көрүүгүнэн тус көрүүгүнэн тус санааҕар хайдах аастай? Дыгын оонньуута быйылгы үрдээх күүрээн нээхтик ааста диэххэ, тыҥааннаахтык. Олор бүтэһик көрүҥҥэ дылы, бүтэһик кыттааччы тааһа көтөҕүөр дылы ким кыайара биллибэт этэ. Ити Дыгын оонньуутун историятын тухары хаһан да буола илик түгэн буолла. Ону уолаттар ити уолаттар бары тэҥнэрин көрдөрөр диэххэ сөп. Бу анал сүүмэрдээһини ааһаннар 12 уол киирэн тэҥнэрэ бэрт буолан бу бүтэһик көрүҥҥэ ылла ким кыайара биллибэт. Хас көрүҥ аайы барыта хатыһыылаах киирсиилэр. Хотторуу да баар, кыайыы да баар. Ким эрэ түһэн ылар, ким эрэ тахсан кэлэр. Ол курдук дьэ бу бүтэ очко аахсыытыгар олох күүстээх киисилэр эмиэ бу иннэ хамсааһыннар буоллулар. Ору бастыы күн кэнниттэн Дьулус хаалан испитэ дьэ олох. Онно бу иккис күҥҥэ кэлэн оттон-мастан тардыһан дьиэ курдук дьэ айыылар көмөлөрүнэн кыайыылаах буолан олорор. Дьэ, онтон Дьулустан эйиэхэ маннык туох эмэ туох баар дуу үгэс диэххэ дуу холбура бу маннык улахан тэрээһиҥҥэ кыттан иннинэ тугу эрэ тутуһаҕын дуу холбура үчүгдүк утуйуу дуу эбэтэр холбура аһааһын өттүнэн эмиэ ылан көрөр буолуоххуна. Хим биир баар баар хас биирдии. Эйиэнэ тугуй? Атын туохтан холобур курдук биир таҥас холобура кэтэҕин наар киһи билэ күрэхтэспит таҥаһын иһин тута туох курдук тыл бэйэҕэр итэҕэл буолуо дуо холобура ол таҥаспынан наар кыайан ну киисүү күрэхтэрбэр барыта кыайбытым улиһин онтугун иһин кэтэр буолуо Онон сэ хуйбатын булуо. Аа, вот, хуйусын хуйаан биир. Дьиэккин була. Холобура ити таас көтөҕүтүгэр ииннээр биир таҥаһа кэтэбин дии. Оннук курдук ба холобура. Уолаттарга хас биирдии бэйэлэригэр барылара баар буолтаҕына. Оны тете холобура били тааскар эмиэ махтанаҕын курдук били хайыгын дии үгүрүйүү эмиэ биһи холобура көрбүппүт. Онтон туохха хапсаҕайга ким Обоев дии илиитин өлөрбүтэ дуу тугун дуу Илиитин Николай Обоев хомойуох иһин хапсаҕайга эчэйии ылан күрэхтэһииттэн туран хаалбыта. Оннон билсибиппитинэн тостууһуох илиитэ тахсан бүгүн ымыртыга түһэн тугун сибээскэлэрин көрүөхтээх. Онто уол өрүттэн чөлүгэр түһэн күрэхтэргэ түһүлгэ төннүө диэммит эрэнэбит. Ачча эн көрүүгүнэн бары тэҥнээхтэр, отергалы уолаттар күүстээхтэр диэн бэлиэтээтин. Оннук. Сөп. Онтон Дьулустаан эн бэн туох идэлээххиний, ханна үлэлиигиний, хамнаһын төһөнү өньээтибин? Идэн туһунан кэпсээ. Мин туох баһаарынай куорат Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх баһаарынай чааска үлэлиибин. Үлээбитим уже уонтан тахха буола. Оттон үчүгэй үлэбин сөбүлүүбүн. Холобура, туохпут иһин дьарыкка время позволяет үлэһин. Үлэм сөп түбэһэр миэхэ. Эмиэ мэлдьи дьарык курдук буолар. Оннук ким биир наар туох була физическай формалаах сылдьар киһи үлэтэ. Дьулустааҥҥа ордук тугу чорботуон Иван Прокопьевич? Чорботон диэ. Киһи быһыытынан, хаачыстыбатын эбэтэр. Үрдээ үчүгэй, сэмэй киһи ыал тапталлаах аҕата диэххэ, бэрээдэк, бу режим үрдээн тутуһар, эппит тылтан тахсыбат Онон бу барыга саха дьонугар барытыгар итэҕэттэ. Сыалын-соругун 10 сыл тухары киһи эттэххэ дөбөн буоллаа дии. Эн 10 сылы быһа хотторо бу кыайыыттан биир-икки хардыы Онтуйун тулуйан, дьулуһан быйыл кэлэн кыайда. Дьэ. Хаама күүстээх хаачыстыба. Дьулуһуу, тулуур, дьулуур диэн. Дии, уну тааккар да бар дии, холобура Дьулус диэн буолар буллаҕа дии. Бат оннуттан маннык диэн ыйытыахпын баарым. Мин ханаабар бу дыгыҥҥа оонньууллар бары даҕаны чаҕылхайдар диэтэ бэлиэтээбиккит курдук дии. Оннуттан маннык кыттар бэйэтэ туспа ураты кыайыы дии саныыбын. Эн холобура маннык инникитин кыттыан баҕалаах ыччаттарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Дыгын оонньууларыгар араас түгэннэр бааллар. Кэл, кэлээт кыайыахха сөп холобура оннук түгэннэр эмиэ бааллар этэ. Уонна оттон бу спордунан хаһан да дьарыктамматах уолаттар кэлэннэр дьарыктанан бараннар университеты бүтэрэн бараннар дьарыктанан бараннар Дыгын оонньуутугар киирэн кыттыбыттара. Онон хаһан да хойут буотах баҕа баар буоллаҕына, сыал-сорук баар буоллаҕына, Дыгын оонньуутугар кыттыыны ылыахха сөп. Онно дьулус курдук тулуурдаах буоллаххытына кыайыаххытын сөп диэн. Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Онтон этэргэ дылы биһиги аныгыска оонньуулары күүтэбит. Онтон кыайыгынан өссө эҕэрдэлиибит. Олох просто трибуна оргуйан олорор этэ дии. Мин эмиэ көрбүтүм. Онтон күөх экранынан эмиэ барытын биһиги тыаһын уһун эмиэ биэрбиппит, көрдөрбүппүт. Онон сүгүрүйээччилэргэр эйиэхэ эрэммит бар дьоҥҥор эҕэрдэҕин. Отон миэхэ олуһун диэн ото бахпай киһи ыалдьар эбит бэм диэн бэлиэтээн көрдүм. Ол ыалдьар дьоҥҥо барыларыгар отон Туох баар баар үчүгэй эрэ баҕарабын ба. Чэгиэн үчүгэй дьоллоох дьоннор эрэ буолун диэх. Оннук ээ. Сөп, кыайыы мэлдьи баар буоллун. Эһиги олоххутугар диэн мин алгыыбын уонна астык оонньуулары биһиги көрдүбүт. Бастыҥ бөҕөс күнү доҕоттор, биһиги бу манан бастыҥ бөҕөс диэн ааттаах ырыаннан эфирбитин түмүктүүбүт. Арыйаан толоруутугар ситиһиилээх күн буоллун, саҥа ый кыайыыны-хотууну эрэ аҕаллын. Көрсүөххэ диэри. Айылҕалыын алтыһан, түҥ былыргы сыллартан, күн уотуттан күүс ылан, эккин сиҥҥин эрчийэн, бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Уолоҕо буолан төрөөн, удьуор хаҥын аттатан, бу көбүөргэ таҕыстын, дойдун чиэһин көмүскүү. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Салгыы күүтэр күрэхтэргэ араас омук бэртэрин ыччат дьоҥҥо тортотугар кыайыы сулуһа сандардын. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ бөҕөс, чулуу